Lindi matin, 10 er, lapolis vinn kot mwa. Inn dir mo madam ek mo mama ki zot bizin al idantifie enn lekor lamorg. Me ofet, pa'nn pran bannla, inn al lamorg, inn al biro CID. Pa krwar. Me mo madam pe fer zot kone ki li an vwa de fami, 2 mwa, zot pe fer bri tousa. E kan inn ariv laba, mo ti ankor ena enn tipe kontak avek li, mo tann bannla kouma pe fer avek li o telefonn. Li met telefonn e fer mwa lor ekoute, mwa mo pe ekoute, mo pe dir, "Alo, alo, alo," me pa tann nanye. Me etan laba, 2 er 15, mo gagn enn nouvel ki mo madam pe al lopital, inn fer enn pert dan biro CID, pa krwar, direk laba mem. E ladan, mo pa pou res trankil, ki rezon, me nou ti kontan pou ena enn deziem zanfan. E mo madam, depi lindi, li ankor dan lopital. E disan feb, tansion ba, pa pe resi regagn so lasante, me mo pe al delavan avek sa, parski mo pa kone si mo pou ena enn sans regagn deziem zanfan apre seki inn pase, enn leta troma, sok, pa kone ki pou arive delavan, we. Lapolis, si bizin kone kouma li tret dimoun, parski vre, mem mo madam, mem mwa, mo'nn bien soufer avek bann. E tromatize, zot, koumsi dire pran mo, met dan mo labous pou fer mwa dir wi ki mo kone kot mo frer ete. Zot tortir mwa, bien tortir mwa. E fer mwa kone ki pa apel bate ki mo'nn gagne, fode ki mo, kouma, irinn dan mo pantalon, ki lerla, wi, lerla mo'nn gagn bate, we.